السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. ثم إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يحد الله فهو المحتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين فقال تبارك الله وتعالى قل إنما حرم ربي الفواهش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ثم قال تبارك الله وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك بتقوى الله Fa inna ha jima'un kullil khair Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa ta'atihi la'allakum tuflihun Ma'ashara muslimin Rahimakumullah Di akhir-akhir ini Banyak nampaknya Kebaliman merajalilah Kezaliman adalah sesuatu perbuatan yang sangat-sangat dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang takwa Allah di dalam Al-Qur'an hanya sekitar 120 ayat. Tapi ketika Allah taala berbicara tentang kezaliman lebih dari 170 ayat. Sehingga di dalam satu hadis qudsi Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah Inni haramtu dhulman ala nafsi Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan sesungguhnya aku Allah telah mengharamkan kezaliman kepada diriku maka aku haramkan di antara kalian wahai manusia untuk berbuat zalim kepada sesuatu satu kepada yang lain Kezaliman artinya perbuatan sewenang-wenang kepada saudaranya. Apa mendalimi haknya. Mendalimi kehormatannya. Mendalimi kehidupannya. Mendalimi kepemilikannya. Apalagi mendalimi sampai membunuhnya. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan. Kebaliman merajalela bukan banyaknya orang-orang yang balim. Tapi karena diamnya orang-orang yang baik. Karena diamnya orang-orang yang beriman. Karena di dalam hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam Rasulullah mengingatkan kepada kita sekalian Man ra minkum munkaran fayughayyiruhu biyadihi wa in lam yastati' fabilisan ni wa in lam yastati fabi qalbihi wa hiya adhafu aliman rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan apabila kita sebagai orang yang beriman melihat satu kezaliman kemungkaran kezaliman adalah kemungkaran yang sangat dahsyat sehingga di ayat yang saya bacakan tadi Allah subhanahu wa taala menyatakan qul sampaikanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna ma harrama rabbi al fawahish ma dhahara minha wa ma dhafat sesungguhnya Allah subhanahu wa taala telah mengharamkan perbuatan-perbuatan yang fasik perbuatan munkar kezaliman baik secara terang-terangan atau tersembunyi Jelas Allah subhanahu wa ta'ala melarang. Dan di dalam Al-Quran Allah Taala ingatkan tentang praktek-praktek kebal kebaliman yang merajalela. Nah, hamba Allah yang mulia terkadang dalam kehidupan kita ada ketika hamba-hamba Allah diberikan rezeki oleh, uh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala maka rezeki yang dia punyai apabila sudah berlebihan dalam kehidupannya berlimpah ruah rezeki kepadanya ekonominya MasyaAllah. Kekayaannya, Masya Allah. Terkadang rizki ini dipakai untuk membeli sesama sama saudaranya. Terkadang rizki ini dipakai untuk membenarkan yang salah. Untuk menginjak kepada saudaranya. Mengambil haknya dengan cara yang batil. Ini adalah satu kezaliman yang luar biasa. al muslimin rahimakumullah. Mari kita lihat di ayat yang lain, apa Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang kezaliman-kezaliman yang dipraktikkan oleh sesama manusia. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita sekalian di dalam surat Ibrahim, la tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Innamayu'akhiruhum liyaumi tashkhas liyaum tashkhasu fihil absar Allah taala ingatkan jangan kalian manusia menyangka Bahawa Allah taala lalai dengan perbuatan-perbuatan zalim -perbuatan seseorang sebab ada terkadang dalam kehidupan kita kekayaan kita menjadikan tidak nampak kezaliman yang dilakukan kemampuan seseorang dalam bidang finance, terkadang kedalimannya tidak nampak. Pengadilan bisa dibeli. Hakim terkadang bisa disokok. Begitu juga ketika Allah Ta'ala mengamanatkan satu posisi kedudukan. Pejabat. Menjadi pejabat. Menduduki satu jabatan. Apabila ketika kekuasaannya berada di tangannya yang cukup besar. Dia lupa tentang kekuasaan dan kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Terlepas dia mempunyai agama apa? Sebab terkadang banyak mereka menganggap bahwa kezaliman apapun yang mereka lakukan akan tertutupi dengan jabatan yang mereka punya. Maka di ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan. La tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh Jangan sekali-kali kalian wahai manusia kita semua menyangka bahwa Allah Taala itu lalai dengan perbuatan-perbuatan zalim -perbuatan seseorang. Sebab terkadang ada perbuatan zalim dia lakukan, makin zalim, makin besar kezalimannya, makin naik derajatnya. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan sesungguhnya innama yuakhiruhum liyaum tashkhasu fihi absar jadi terkadang Allah taala tangguhkan sampai pada saat satu waktu matanya akan terbelalak terkadang di dunia sudah terbelalak apalagi di yaumul akhir hamba Allah yang mulia ketika datang perintah Allah untuk menjadikan matanya terbelalak subhanallah fa idza arada syai'an fa innahu yaqulu kun fayakun apabila Allah menghendaki sesuatu lebih cepat daripada kita membalikkan telapak tangan ia hanya mengatakan jadilah maka terjadi dan hamba Allah yang mulia sepintar-pintarnya rekayasa manusia. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Mereka boleh membuat satu makar. Membuat rencana makar. Tapi Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan. Makarnya Allah itu lebih parah, lebih cepat. Jadi ketika Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan Jangan kalian menganggap bahwa Allah itu lalai dengan perbuatan-perbuatan manusia yang zalim. Tapi di sisi itu kita sebagai muslimin mempunyai kewajiban yang Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan tidak mempunyai kekuatan. Kita enggak mampu untuk merubah dengan tangan kita. Fayurayrubiadihi. Kita enggak mampu, enggak mempunyai kekuasaan. Fabilisani. Fabilisani ini ada macam-macam kita berdakwah, kita mengingatkan kalau anda kita itu sebagai profesi wartawan, penulis. Jangan menulis menutupi hanya untuk mendapatkan keuntungan. Karena tulisan ini akan menjadi saksi di sisi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala akan memintakan pertanggungjawab dengan tulisan kita. Apabila tulisan kita ini banyak kebohongan hanya untuk menutupi satu kebaliman, karena ada faktor keuntungan di dalamnya. tulisan seseorang itu bisa menjadi amal yang sangat dahsyat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika tulisannya dia akan mengemukakan yang benar, dia menampilkan yang hak. Tidak terbawa dengan sogokan, tidak terbawa dengan fulus, tidak terbawa dengan janji-janji yang tidak-tidak. Itu termasuk wabilisani dan tangannya akan menjadi saksi di sisi Allah kemampuan untuk manusia menjadi saksi di sisi Allah bagaimana dia mengumpulkan satu kebenaran demi untuk memunculkan yang hak karena takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala berapa banyak manusia hamba Allah yang mulia pejabat yang sangat tinggi pejabat yang mempunyai kekuasaan Tiba-tiba Allah Taala balikan kehidupannya stroke kemampuan berjalan diangkat oleh Allah berjalan dengan menarik-narik kaki terkadang begitu Allah Subhanahu Wa Taala belalakkan matanya dia terhampar di atas tempat tidur dengan penyakit stroke dan ada lagi ya Allah hamba Allah yang mulia. terkadang pengacara yang sangat pintar membolak balikkan sesuatu, sangat pintar untuk memunculkan satu kebatilan demi fulus. Dan kepintarannya untuk berbicara, berdebat. Masya Allah. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala belalakkan matanya, dia mendapat stroke. Lidahnya tertarik. Ketika dia ngomong sudah tidak nampak kalimatnya. Kalaupun nampak kita susah untuk mengerti. Karena tertarik lidahnya ditarik oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di luar kemampuannya. Di luar kemauannya. Dan terbelalak yang paling dahsyat di atas kehidupan ini. Adalah ketika dia menghadapi sakaratil maut. Dan inilah ses sesuatu perintah Allah, sunnatullah yang tidak diberitakan kepada manusia. Kapan sakaratil maut akan terjadi kepada kita. Berapa banyak manusia yang sakaratil maut di atas pesawat. Sakaratil maut di tengah jalan. Ada yang sakaratil maut di rumah sakit. Ada yang sakaratil maut lagi duduk menjalankan pekerjaannya. Itulah sehingga Allah subhanahu wa ta'ala melanjutkan hamba Allah yang mulia. Di dalam ayat yang lain, Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita sekalian, supaya kita itu berhati-hati. Di dalam gerak langkah kita, jangan ada yang terzalimi dengan tingkah laku kita. Jangan ada yang terzalimi dengan lisan kita. Dan jangan ada yang terzalimi dengan posisi dan kedudukan kita sebagai pejabat. Karena itu merupakan amanah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Coba kita renungkan sejenak satu ayat yang Allah subhanahu wa ta'ala ingatkan dalam Al-Quran. Dan pada saat itu mata kita terbelalak. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun ketika tiba-tiba roh naik sampai di kerongkongan itu yang namanya sakaratul maut di ayat yang lain Allah taala mengingatkan juga dengan kalimat yang lain ghamaratil maut tekanan kematian himpitan kematian gelombang kematian. Wal malaikatu basitu aidihim. Dan pada saat itu dia pejabat, dia gubernur, dia presiden. Allah Taala Allah Taala nyatakan wal malaikatu basitu aidihim. Malaikat telah mencengkramkan tangannya ke leher hamba Allah tersebut. Sekarat al-maut. Pada saat itu satu kondisi mata terbelalak yang sudah tidak bisa lagi kita perbaiki. Untuk itu hamba Allah yang mulia Allah Subhanahu wa taala mengulangi berulang-ulang di dalam di dalam Al-Qur'an. Wallahu alimun bizzalimin. Allah taala sangat mengetahui perbuatan-perbuatan yang zalim. Wallahu la yahdi qaumadh zalimin. Allah taala sama sekali tidak akan memberikan petunjuk penolong kepada orang-orang yang zalim. Wa malid dhalimin min ansa. Dan manusia-manusia yang zalim itu tidak akan mungkin mendapatkan pertolongan dari siapa aja. Justru itu hamba Allah yang mulia ketika kita makin berbuat curang, berbuat zalim. Kecurangan itu satu kezaliman. Makin naik rezekinya makin terbuka. Allah Ta'ala ingatkan. La tahsabanna Allahu ghafil. Jangan kalian menyangka Allah Ta'ala lalai. Allah Ta'ala tangguhkan. Sampai pada saat mata kita terbelalak. Hamba Allah yang mulia ma'asyar al-muslimin rahimakumullah. Itulah sehingga Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita sekalian. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Kalian berbuat baik dalam segala gerakan. Dalam segala langkah. Berpikir yang baik. Kita bangun pagi berpikir apa kebaikan yang saya bisa lakukan hari ini. Ketika kita akan tidur berpikir, renungkan sejenak kebaikan apa yang telah aku lakukan hari ini. Berpikir yang baik aja Allah Ta'ala mencatat kebaikan. Seorang yang niat baik sudah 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 tercatat, dicatat. Maka Allah taala menyatakan apabila kalian berbuat baik kebaikan itu akan balik kepada dirimu kepada diri kita sekalian. Justru itu di hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan "Alaika bitaqwallah." Lekatkan dalam diri kita masing-masing. Pompakan -masing. ke dalam diri kita ketaatan kepada Allah subhanahu wa taala. Karena Allah taala menyatakan nanti itu akan menjadi kebaikan dalam kehidupan kita. Akan mengumpulkan semua kebaikan dalam kehidupan kita. Takwa Allah. Lawan daripada kezaliman. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjauhkan kita daripada sifat-sifat yang zalim. Daripada perbuatan yang zalim. Penutupnya mari kita lihat satu contoh. Yang Allah ta'ala terangkan dalam Al-Quran. Kisahnya Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus dia tidak berbuat zalim kepada seseorang. Tidak berbuat zalim kepada kaumnya. Tidak merugikan orang. Hanya karena dia takut ketika Allah Ta'ala akan menurunkan adab kepada kaumnya. Maka dia melarikan diri. Naik ke kapal untuk melarikan diri. Meninggalkan tempat tersebut. Dan ketika terjadi ombak yang sangat besar. Kapten dari kapal tersebut mengatakan, "Biasanya kalau ada pelarian, maka ini yang kita hadapi. Menghadapi ombak yang besar. Mari kita undi. Siapa di antara kita yang jadi yang menjadi pelarian masuk di kapal tersebut?" Diundi kena sama Nabi Yunus, mereka tidak percaya karena akhlaknya Nabi Yunus mereka tahu orang yang sangat baik. Diundi lagi yang kedua kena sama Nabi Yunus. Sampai diundi yang ketiga Dan akhirnya dengan sukarela Nabi Yunus melompat ke laut. Untuk menyelamatkan yang lain. Ditelan oleh ikan. Perhatikan doanya Nabi Yunus. Dia tidak meminta kepada Allah untuk keluar dari perut ikan. Karena dia tahu dia telah melakukan satu kezaliman. Padahal sebenarnya dia melakukan bukan kezaliman. Merugikan orang. Menyensarakan orang. Fanada fi dhulumat. Allah Ta'ala nyatakan dalam Al-Quran. Fanada fi dhulumat. Maka dia menadahkan tangan kepada Allah. Memanggil-manggil kepada Allah. Dalam tiga ke dalam kegelapan yang luar biasa. Di dalam perut ikan. Ikan paus. Atau ikan-ikan yang sangat besar sebangsa paus. Itu di dalam perut ikan mengandung satu gas yang manusia tidak bisa hidup di dalamnya. Karena gas ini sangat berbahaya. <tuk> Tapi subhanallah. Nabi Yunus bisa hidup dalam perut ikan. Karena dia dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dihidupkan oleh Allah taala. Maka pada saat itu wanada fid zuluma. Kemudian dia bermohon kepada Allah taala. Doanya pendek dan dia mengakui satu ketulusan di dalam tingkah lakunya dia. Padahal dia tidak berbuat satu kezaliman yang luar biasa. Hanya melakukan satu kekeliruan. Kekeliruan yang sangat ringan. Karena dia takut kaumnya itu akan diberikan adab oleh Allah Ta'ala. Karena dia memanggil-manggil kepada kaumnya untuk menyembah Allah Ta'ala ditolak. apa yang Nabi Yunus alaihissalam meminta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina balimin, la ilaha illa anta subhanaka. Ya Tuhan melainkan Engkau, ya Allah, maha suci Engkau. Sesungguhnya aku termasuk manusia yang membalimi diriku. Padahal dia tidak berbuat satu kesalahan yang fatal bagaimana dengan kita terkadang kita melakukan satu perbuatan yang fatal terkadang kita menyinggung saudara kita dengan lisan kita terkadang kita mengambil hak saudara kita dengan cara-cara yang sangat curang apakah itu bukan satu kezaliman mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada sifat dari kezaliman barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم فإن الله هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين فيا عباد الله Ittakul Llaha qatwatih, ولا تموتونا إلا وأنتم مسلمون. Ma'ashir al-Muslimin, rahimakumullah Allah. Subhanahu wa Taala mengingatkan kepada kita dalam Al Quran. Ada doa yang sangat pendek yang Allah Taala ingatkan kepada kita. Itu dalam Allah Taala ingatkan dalam surat Al Mumin. Surat Al Muminun. Ketika Allah Taala menyuruh kepada kita, perbanyak kita meminta kepada Allah, Rabbi fala taj'alni fil qaumi dhalimin rabbi ketika seorang dia menadahkan tangan dan mengatakan rabbi sesungguhnya dia berendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala karena rab rabbi artinya yang menghidupkan aku tuhanku yang memberikan kehidupan kepadaku yang membesarkan aku itu rabbi fala taj'alni fi qaumi dhalimin Janganlah engkau masukkan aku kepada kelompok orang-orang yang zalim. Justru itu kalau kita melihat ada satu kezaliman, jangan kita benarkan. Jangan kita diam kalau kita mampu untuk menasihati-nasihati kepadanya. Kita mampu mempunyai satu kekuatan tangan artinya kita mempunyai satu kekuasaan. Hentikan. Sebab begitu kita setuju, maka kita masuk kepada kelompok hamba-hamba Allah yang zalim. Wa alamu anna Allah amarakum amran amima. بدا فيه بنفسه تعليما فقال جل جلاله عليما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحاب اجمعين ورضي الله عنهم عن الخلفاء الراشدين وعن التابعين وعن التابع تابعين وعلينا معهم بإحسان الى يوم الدين. اللهم يا رحمن يا رحيم. يا علي يا عظيم. اللهم يا بر يا كريم. إننا عبدك وابن عبدك وإنك أنت الله لا نعبد غيرك وإنك رب الأرش العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا فإنك غفور رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات. اللهم ربنا لا تجعلنا من القوم الظالمين. اللهم نسألك ايمانا يبشر قلوبنا ويقينا صادقا. اللهم يا ارحم الراحمين. يا علي يا عظيم، اللهم انصر اخواننا المسلمين في غزه. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر مجاهدين الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم عباد الله. الله إن الله يعمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصَّلَاةِ